بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъа нилъеца бицине буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис, кутакалда нилъее жаниб кантӀи бугеб, кутакалда нилъ жинде хӀажатаб, жиндасан пайда босиги нилъеца хӀаракат бахъизе рекъараб. Имам Бухариясги имам Муслимсаги Абу Гьурайратидасан, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадис буго, сахӀихӀаб, кьучӀаб хӀадис. Гьелда жаниб аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «كل سلامى من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس». Кинабниги инсанасул чорхода бугебщинаб кинабниги суставалъ гьелда тӀад садакъа бугила. Инсанасул черхалда тӀад аварагасул цоги хӀадисалда, гӀалайгьиссалату вассалам, рекъон, 360 сустав букӀуна инсанасул тӀубараб черхалда. Нилъ балагьараб мехалъ батӀа-батӀаял научный хӀалтӀабахъ медицинаялъул, чанго батӀа-батӀаяб къадар буго гьезул жеделъулги хилаф бугеб. Цояца 340 бугила абула, цояца 400-ялде бахунила абула гьелъул къадар. Кин букӀаниги, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, 360 сустав букӀунила чиясда тӀад. Гьеб щибалда тӀад щибаб къойил нилъеца кьезе кколеб садакъа букӀунила. Щайдул? Аллагьасе шукру гьабун ва гьединго щибаб дол лагасан балагьалдаса цӀунизеги. Аллагьасе нилъеца шукру гьабиялъул магӀна букӀуна гьанже дов гӀицӀго рукьби чиясул рукӀун, дозасан нилъеда щибниги жо гьабизе кӀвезе букӀинчӀелъул, дов щибаб сустав букӀинчӀейин дов данде гьаризеги, чиясда вагъаризеги кӀвезе букӀинчӀо. Гьагъадин Аллагьасе шукру гьабун, гьединго тӀаде бачӀунеб балагьалдаса доб щибаб лагасан цӀунизе. Садакъа бугила щибаб къойил нилъеца кьезе ккола. Гьанже доб нилъее балъгояб жо гуро, хас гьабун доб садакъаялъул хиралъиги нилъеца гӀемер бицана. Доб сундуе гьабулеб, сахлъиялъецин нилъеца доб садакъа кьела бицун букӀана цебе. Гьединго садакъа кьола тӀаде бачӀунеб балагь нахъе чӀвазе. Садакъа бугила батула тӀахьада хъван, балагьалда жинда тӀасан бахине кӀолареб жо. Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас цере рукӀарал аварагзаби, хасго Бану Исраилал заманалда рукӀарал дол аварагзаби, цинги цересел умматал, дозул гӀемераб лъугьа-бахъин Къуръаналда жаниб буго мисаллъун бачун, нилъее, нилъ кантӀизе, цинги нилъее мисаллъунги букӀине. СалихӀ авараг, гӀалайгьиссалам, досул заманалда цо чи вукӀуна гӀадамазе кутакалда жинца зарал гьабулев, гӀадамазе зулму гьабулев. Цо заманалда доб къавм бачӀуна СалихӀ аварагасде, гӀалайгьиссалам, я Аллагьасул аварагила, цо дугӀа гьабейила, Аллагьасде гьарейила, гьав чи жедеда тӀаса восейила абун. Гурони цоги батӀайса гьесул зарал нахъ чӀвазе кӀол гьечӀила. Гьанже СалихӀ аварагас, гӀалайгьиссалам, дов ритӀула, нилъеца гьабила гьесие дугӀайилаги абун. Гьанже гьав чи вукӀуна жиндего бича-хисиялъе цӀул бакӀарулев чи. Цо къоялъги гьагъадинанго цӀул бакӀаризе къватӀив вахъунеб мехалъ, цадахъ кӀиго панкъги босун къватӀив вахъуна дов. Цояб жинцаго кванала, цояб хӀажат ккарав чиги ватун, досие садакъа дуе кьола дов. Гьанже дов къоялъул бакъани гӀужалъ дов СалихӀ аварагасда дов вихьула вачӀина мугъзада цӀулал гьирги баччун. Щибниги цинги лъугьараб жоги гьечӀила, сах-саламатги вугила. Гьанже гъолда гӀажаиблъи гьабурав СалихӀ аварагас, гӀалайгьиссалам, ахӀула дов пуланав чи, досде абула: «Жакъа къоялда жаниб дуца гьабураб гӀамал щиб жойила бугеб?» Дос абула: «БатӀаб тӀокӀаб жо гьабичӀила, къватӀив вахъунеб мехалъ кӀиго панкъ букӀана цадахъ, цояб квана, цояб хӀажат ккарасе садакъа дуеги кьуна. ТӀокӀаб гьелеб цӀулги бакӀарана къода жаниб жо гьабичӀин». Дов СалихӀ аварагас абула досде, гӀалайгьиссалам: «Гьеб мугъзада бугеб гьир гӀодобги лъун бичейила дуца». Дос доб бичула, гъуба батула цинги бицун хӀал кӀоларе гӀадин кӀудияб борохь батула доба, доб цӀулада гъорлъ. СалихӀ аварагас гъосде абула: «Гьеле гьеб букӀанила Аллагьас дуе гӀакъубалъун, Аллагьас дуе зарал гьабизе битӀун букӀараб борохь. Гьагъаб жакъа къоялда жаниб дуца доб хӀажат ккарав чиясе садакъа кьеялъ цӀунанила мун гьелъул заралалдаса». Гьединаб заман буго жакъа, диналъул вацал, нилъ жанир ругебги кутакалда гӀемер унтабиги ругеб, гӀемераб балагьалги ругеб, жакъа радал къватӀив вахъа нахъ вуссине вуссинарев лъалареб, гьединаб захӀматаб заман буго. Чанги балагь букӀине рес буго, гьагъадинан инсанасе тӀаде бачӀун, гьадинан тӀад чӀараб, дос гьабураб дос садакъа-хайраталъ нахъ чӀвалаб, нилъеда доб кинабниги жо бихьуларелъул, Аллагьас бихьулелъунги гьарун гьечӀо нилъ. Нилъеца кьолеб дос садакъа-хайраталъ чанго нилъеда лъалареб дов нагагьа балагь нахъ чӀван батизе рес букӀуна. Гьединан кӀвар бугеб жо буго жакъа къоялъ нилъее, нилъ гӀемер хӀажатаб. Хасго нилъерго хъизан-агьлуялдасан, нилъедасанго сахлъиялъул нияталда, балагьал нахъ чӀваялъул нияталда садакъа-хайрат гьабизе. Гьанже аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб садакъалъун чӀолила нилъеца кьураб боцӀи-мал гурониги, гьанже рехсола буго аварагас: «ТагӀдилу байна снайни садакъатун». КӀиго чиясда гьоркьоб маслахӀат, кӀиго чиясда гьоркьоблъи дуца гьабунани, гьебги дуе садакъа бугила. Ай, дов щибаб къоялъ нилъеца щибаб сусдалдаса кьезе кколеб дов садакъалъул бакӀалъ добги чӀолила, дов жоги садакъалъун рикӀкӀунила. «Ва тугӀину ражула фи даббатигьи фатахӀмилугьу гӀалайгьа». Гьединго дуца цо пуланав чиясе кумек гьаби, дов ваччизе вукӀа, яги досул къай-матагӀ баччизе букӀа лъун хӀайваналдагун. Ялъуни доб хӀайваналда лъолеб доб матагӀ, къай-матагӀ добе тӀаде бахъизе кумек гьабуни, жакъа нилъер заманалда босани машина букӀинахъаб. Аллагьас дуе нигӀматлъун кьураб машиналдалъун доб гьечӀев чиясе дуца кумек гьабуна, пулана бакӀалъе дов щвезе гьавизе, пулана бакӀалъе досул доб къай-матагӀ щвезабизе букӀа, ялъуни машиналда цо жо лъолеб мехалъ доба кумек гьабуна дуца. Гьеб жоги дуе садакъа бугила. Гьеб аварагас абураб дугӀа, гӀалайгьиссалату вассалам, дов кӀиго чиясда гьоркьоб маслахӀат гьаби. Гьеб жо бугоха гьанже жакъа къоялъ кутакалда кӀвар бугеб, жакъа нилъ гӀемер хӀажатаб. Чанги питна ккараб бакӀалде тӀаде ккола, доба маслахӀат цӀунизе кколелъул, чанги чи ватула, дагьабги доб бигъинабула, дагьабги гьоркьов хьвадила, дагьабги мацӀ гьабула, доб рекъел гьабичӀогун дагьабги доб бигъа бичинабула ватула. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго абула: «Афдалун наси гӀиндаллагьи явмал къияма», ахир къиямасеб къоялъ Аллагьасда аскӀоб бищун лъикӀал гӀадамал руго, «ал-муслихӀуна байнан-нас», гӀадамазда гьоркьоб жидеца маслахӀат гьабулел гӀадамал. ГӀадамаз цоцалъ ракӀалхун гуртӀизе, цоцадехун ракӀ хварал чагӀи ругони, гъозда гьоркьоб рекъел маслахӀат гьаби. Гьеле гьел чагӀи ругила. Гьанже гьаб хӀадисалъул гӀаксияб букӀуна, хириял диналъул вацал, нилъеца доб маслахӀат гьабичӀогун, цо кӀиго чи цоцалъ вигъиналъе, цо кӀиго чиясул цоцалъ ракӀ хвеялъе нилъ сабаблъун ккани. Гьаб хӀадисалъул гӀаксияб букӀуна дов чиясе. Диналда жаниб гьереси бицин кутакалда какараб чӀахӀиял мунагьадаса мунагь ккола. ГӀемерал хӀадисалги руго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьереси бицунев чиясе хӀинкъи кьун рачӀарал. Мунафикъасул гӀаламатадаса гӀаламат бугила гьереси бицунев чияс, гьереси бицин дулъ бугони, гьеб бугила мунафикъасул гӀаламат. Цинги гьединго чанго бакӀал буго аварагасе цӀехараб, гӀалайгьиссалату вассалам, бусурманчияс хиянат гьабизе рес бугеби, бусурманчияс цинги бахилав вукӀине рес бугеби, лъикӀав гьечӀебщинал тӀабигӀатал цӀехеда аварагас рес бугила бусурманчиясулъ гьеб тӀабигӀат букӀинела абураб. Гьересиялъул цӀехеда аварагас абуна, киданиги бусурманчиясулъ гьеб букӀине рес гьечӀила. Ай гьереси бицунев чи вукӀине рес гьечӀила бусурман. Гьединан къвакӀизабун абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединан къвакӀизабун абураб доб гьересиялъул хӀакъалъулъ кӀиго чи цоцалъ рекъезе, кӀиго чияс гьоркьоб маслахӀат гьабиялъе, гьеб бакӀалъ шаригӀаталъ нух кьун буго гьереси бицине. ГьагъадагӀан какараб гьереси, гьагъаб дуца доб гьереси бициналдалъун цо кӀиго чи дандеявизе кӀолев вугонаха, цо кӀиго чияс гьоркьоб маслахӀат цӀунизе кӀолеб бугонани, гьеб бакӀалъ шаригӀаталъ ихтияр кьола. ГьедигӀанги кӀвар бугеб жо буго гӀадамазда гьоркьоб маслахӀат цӀуни. Нилъеда лъала, ТӀадегӀанав Аллагьас малаикзаби рижун руго, Аллагьасе я гӀасилъуларел, мунагь-хатӀа жидер букӀунарел, даимго Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀаталда рукӀунел, жидеца гьекъоларел, кваналарел, гъудинал махлукъат вуго малаикзаби Аллагьас рижун ругел, даимго Аллагьасе гӀибадаталда ругел. Гьединав Аллагьас рижун рукӀингун цадахъ Жабраил малаикасул хиял лъунила ракьалда вукӀине кӀиго жоялъе гӀоло. Цо жоялъ, цо рехсола буго хӀажат ккарав чиясе лъим кьезеялъе гӀоло, кӀиабилеб, кӀиго цоцалъ ракӀ хварав чи гьесда гьоркьоб маслахӀат гьабиялъе гӀоло. Щай доб Жабраил малаикасда бихьула букӀун долъул бугеб тӀадегӀанаб даража. Щиб адамил лъимадуе щола бугеб, хӀажат ккарав чиясе лъим кьеялъги, цинги гьагъадинан цоцалъ ракӀ хварав чагӀи данде гьариялъги, долъул бугеб доб ажру кири бихьараб мехалъ, гьеб мехалъ хиял лъунила дов Жабраил малаикасул ракьалда гӀаданлъун вукӀине, малаиклъун гуреб. Гьединго аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «Валкалимату тӀайибату садакъатун», гьединго щибаб дуца абураб берцинаб, лъикӀаб рагӀи, гьебги дуе садакъа буго. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго: «Афдалу садакъати садакъатул лисан». Бищун садакъабалъ хирияб садакъа бугила мацӀалдалъун гьабулеб садакъа. Дол аскӀор рукӀарал асхӀабзабаца цӀехола Бичасул авараг доб мацӀалдалъун гьабулеб садакъа щиб жойила доб? Хадуб аварагас баян гьабула, доб бугила дуда цо чиясе, асиллъуде ккарав чиясе, мун кӀалъан, дур мацӀалдалъун дуда досие шафагӀат гьабизе, досие кумек гьабизе, дов хвасаравизе кӀолев вугони, гьеле гьедин абураб, цинги цо гӀодобе тӀезе битӀеялде иш ккараб бакӀалъ кӀалъан дуда гьеб чӀезабзе кӀолеб бугони, гьеле гьеб бугила, гьединго лъикӀаб жо хабар босун диналъул вацасухъе ин. Гьебги гьединго бусурманчиясул, диналъул вацасул рекӀелъ бугеб пашманлъи ургъел досда тӀаса босе дуда кӀолеб бугони, гьеле гьеб жо бугила доб. Дуда кӀалъаялдалъун кӀолеб бугони пуланав чиясе кумек гьабизе, гьеле гьеб беццун буго бищунго кӀудиял садакъабадалъа. Гьеб бугоха, жакъа къо чанги чиясда кӀола кумек гьабизе боцӀи-малалдалъун. Цинги чанги чиясда кӀола гьагъадинанго кӀалъан жиндир рагӀудалъун гӀадамасе кӀудияб кумек гьабизе. Гьел цинги жинда бажарулеб жо нилъеца цоцазе гьабизе ккола гьале гьаб хӀадисалде жанире нилъ ккезе, гьалъул даражаги нилъее щвезе. Гьединго доб мацӀалдалъун гьабулеб садакъа, доб нилъеца абураб берцинаб рагӀи, долъул магӀна буго гьаб хӀадисалда жаниб гьанже гьав кӀудияв гӀалимас баян кьолебго, бокьараб рагӀи бугилеб дуца дур диналъул вацасе жиб абураб мехалъ досул рекӀелъе рохел рещтӀунеб. Нилъеца данде ккараб мехалъ кьураб салам букӀаниги, роцӀараб гьумергун. Рокъор ругезул ахӀвал-хӀал цӀехе, дурго сахлъиялъул щиб буго цӀехе, цинги гьелда хурхаралги бокьараб инсанасул рекӀелъе рохел рехулеб, ракӀ батичиясул. Гьеб жоги садакъа бугила дуе. «وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة». Гьединго щибаб гали дуца какде инаго жиб лъураб, гьебги дуе садакъалъун чӀолила. Гьединго гьанже гьаб хӀадисалъе баян кьолел гӀалимзабаца абулеб буго, гьеб какго гӀадинан бокьараб Аллагьасе гьаб гӀибадат-тӀагӀат гьабулеб, Аллагь разияб гӀибадатлъун жиб кколебщинаб бакӀалъе лъураб гали бугилеб, букӀа гъоб дарсиде хьвадиялъул букӀа, букӀа цогиги цо бокьараб мажлисалде инав вукӀа. Кинаб бугониги Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат гьабда хурханщинаб жо, гьеб магӀна бугилеб хӀадисалдаса. «وتميط الأذى عن الطريق صدقة». Нухаса гӀадамазе зарал бугеб жо дуца нахъе боси. Гьебги дуе садакъа бугила. Гьанже доб нилъеда хӀал кӀвараб къадаралъ доб нухал къачӀаялъул бицинего бицинчӀогон, цинги гьаб нухаб зарал ккезе рес бугеб. Цо кӀудияб гамачӀ букӀа доб, магӀ букӀа, щиб бугониги машиналъе букӀа, гӀадамасе букӀа жиндасан зарал кколеб. Гьеле гьеб жо нухаса босиги гьеб дуе садакъа бугила. Гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго, цоги батӀаяб хӀадисалда имам Муслимица бицараб. Доба буго рехсола, гьединанго щибаб къойил инсанасул доб нилъеца абураб, щибаб суставалда тӀад садакъа букӀунила дус кьезе кколеб. Хадуб аварагас рехсолабго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб садакъалъун чӀолила дуца къода жаниб дуца бачараб кинабниги тасбихӀ, субхӀаналлагь, кинабниги дуца бачараб тахӀмид, алхӀамдулиллагь, нилъеца абулеб, цинги бачараб зикру, бачараб такбир, цинги дуца диналъул вацасе лъикӀалдалъун гьабураб амру, квешалдалъун гьабураб нагью, гьеб пуланаб жо гьабугейилан гьабураб насихӀат, гьеб кинабниги гьебги садакъалъун чӀолила чиясе. Хадуб аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб кинабниги суал тӀубалила къода жаниб кӀиго ракагӀат зухӀаялъул барав чияс. ЗухӀаялъул как банани, гьеле гьебщинаб нилъеца кьезе кколеб, нилъеда тӀад бугеб садакъа нилъер шукруялъул нияталда кьезе кколеб. Доб кинабго гьеб кӀиго ракагӀат бараб зухӀаялъул какалъ тӀубалила чиясул. ТӀаса кколела уста. ЗухӀаялъул какалъул гьеб щайила гьедин бугебила цӀехараб мехалъ гьаниб рехсола буго, щайгурелъулила гьелъулъ цо хаслъи бугила, цо балъголъи бугила гьеб какалда жаниб жиб Аллагьасдаги, Аллагьасул аварагасдаги гурони лъалареб. Гьелъул хиралъаби хъвалеб бакӀалъ хъван буго, бищун инсанасде тӀаде ризкъи цӀазе сабаблъулеб жо бугила зухӀалъул как. Гьединго чиясде тӀаде бачӀунеб факъирлъи, мискинлъи гьеб нахъе чӀвазеги сабаблъулеб жо бугила зухӀалъул как. Цинги гьеб буго дуниялалда инсанасде бугеб, Аллагьасда аскӀоб бугеб гьесие даражайила абуни, дуниялалда бугебщинаб жо рикӀкӀинчӀогон, къабулаб хӀежги гӀумраги гьабурагӀанасеб кири, даража Аллагьасда аскӀоб гьев чиясе бугила гьеб зухӀалъул кӀиго ракагӀат барав чиясе. Гьединго гьеб какалъул рехсола буго цоги хӀадисалда, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, алжаналда жаниб нуцӀа бугила жинде цӀарго ДухӀайилаги ан бугеб. Гьеб ахир къиямасеб къоялъ цо ахӀулеб гьаракьалъ ахӀизе бугила инсанасде, зухӀалъул какалда жив даимлъарав, зухӀалъул как жинца балев, гьелда тӀадчӀиябулев вукӀарав чиясе, гьаб бугилаха нужер нуцӀа, гьаниса жанире лъугьайила нуж Аллагьасул рахӀму цӀобалдалъун. Гьанже доб зухӀалъул как кида балеб жойила абуни, доб буго бакъ баккун хадуб, хочол къадаралъ, доб горизонталса бакъ дагьаб эхеде борхараб мехалъ, гӀуж байбихьула гъолъул базе. Къаде какие заман щвезегӀан. Амма бищун хирияб гӀуж буго гьеб къаде какалдаги, гьеб баккулеб заманалдаги гьоркьоб заман. Мисалалъе, жакъа гьанже бугеб заманалда борцани, 9-10 тӀубараб мех. Гьелъул къадарги гӀемер батӀа-батӀал хилафал руго гӀалимзабазул, кӀиго ракагӀаталдаса 8-ялде щвезегӀан абулелги руго, 12 ракагӀаталде щвезегӀан базе бегьулин абулелги руго. КьучӀаб рагӀиялда буго 8 ракагӀат бугила зухӀалъул. КӀиго бан, ункъо бан, анлъго, микьго, гьагъадин нилъего бокьарагӀансеб къадар долъул базе. Гьединан цӀакъ кӀвар бугеб как буго гьеб зухӀалъул как. Бегьула чияс ниятги гьабун, дица ният гьабуна суннатаб зухӀалъул кӀиго ракагӀат базе. Гьединги гьабун кӀиго ракагӀат бан кӀи-кӀи кумазеги бегьула. КӀиго ракагӀат жибго бан таниги гӀеги гьабулабго. Амма бегьула ниятги гьабун, микьабго ракагӀат цадахъ базеги бегьула, яги ункъо ракагӀат, яги анлъго ракагӀат цадахъ базеги бегьула, щибаб кӀи-кӀи ракагӀаталда гьоркьоб, яги ункъо ракагӀаталда гьоркьоб атахӀиятги цӀалун, ахиралда саламги кьун. Амма беццараб къадар буго кӀи-кӀи ккун базе. Гьеб буго я гӀемер нилъер заман балареб, цинги гьабизеги захӀматаб гуреб суннат. ГьедагӀан гӀемераб хиралъиги жиндир бугеб. Бокьарал суннатал какал росанани, нилъеца мисалалъе ратибатал росила, каказда цере хадур ралел, гьагъал ратибатал зул хиралъи цӀикӀкӀараб буго рокъоразе, машгидалда фаризаяб какги бан, ратибатал рокъоразе, гьеб буго бищун беццараб гьелъул къагӀида. Нилъеца гьанир машгидалдаго ретӀаса бищула, щайгурелъул рокъоре унеб мехалъ нилъ ритӀун я рокъоре щола, я щоларо, я рокъоре щвараб мехалъ ракӀалде щола нилъеда доб, яги щоларо, доб бачӀугун тезе рес букӀиналъ. Гьаб зухӀаялъул как буго, рокъобалдаса рес бугев чиясе цӀакъго даража цӀикӀкӀараб буго машгидалда жаниб базе. Хас гьабун, гъобалеб гӀужалъ гьанирги рачӀун. Бокьараб бакӀалъ, хӀалтӀулавги бакӀалъги бищун бани 5 минут бугоха. Амма гьеле гьебщинаб цинги хиралъиги щола нилъее, ризкъиялдаги баракат лъола, факъирлъи, мискинлъи добги нахъе инабула. Гьединаб къуватаб как буго гьеб. Гьанже Аллагьас тӀоцебе диеги, хадуб нужееги бицаралда гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги. Аллагьас гьаб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат чӀаго гьабулел, гьезда нахърилълъун, гьелда даимлъулел агьлуялдасаги гьареги нилъ. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.